Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕм, уӕ изӕр хорз, эфиры информацион рауагъдабон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Мугуты хъӕуон администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Бестауты Арчилы фырт Султан. Уымӕй размӕ ацы бынаты куыста Цыхуырбаты Тъаляна. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Тъаляна цы рӕстӕг куыста, уымӕй йӕхи равдыста цӕсгомджын кусӕгӕй ӕмӕ ныр йӕхи куырдиатмӕ гӕсгӕ сӕрибар ӕрцыд йӕ куысты бынатӕй. Главой Мугутской сельской администрации назначен Бестаев Султан Арчилович. Пожелаем ему плодотворной работы. Бафарсмӕсты администрация алыхатта. Техниконӕн бындӕр исси, техникона куы хъӕуы, кӕд хъӕуы уталдӕр мӕ мохтал, рауды хистӕртӕм сужестӕм, мӕ нагунчови хома аразӕм, да, иумӕ хъӕуы кусынмӕ кусджытӕ. Нӕ хӕстонты хъӕбатырдзинад, нӕ республикӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдон тыххӕй фылдӕр базоныны фадат уыд сценӕмӕкӕсджытӕн. Документалон фильм «Позывной» дзурӕг у уыдон хъайтардзинадыл, ӕмӕ йӕм стыр цымыдисӕй бакаст нӕ исӕн къорд дӕр. Киноконцерто Залчермены ӕвдыст ӕрцыд документалон фильм «Позывной». Систой йӕ Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ дзы дзырд цӕуы Ирыстонӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыцы хъайтар лӕппутыл. Бакуыстой йыл Цӕгат Ирыстоны кинематографы академийы уӕнгтӕ. Киноконцертон залмӕ абон фӕхуыдтой скъоладзауты. Мадзалы бацӕттӕ кодта дыккӕгӕм астӕуккаг скъола. Се ххуысы къух сӕм фӕдаргъ кодтой ахуырад ӕмӕ культурӕйы министрадтӕ, афтӕ ма Россотрудничествойы минӕварад. Вы знаете, что в этом году в Российской Федерации объявлен год защитника Отечества. Мы все прекрасно знаем, в какое время мы с вами живем. Мы не по телеграм-каналам, мы в реалии сталкиваемся с этим, потому что мы знаем ребят, которые некоторые с 2014 года ушли на Донбасс помогать строить справедливый мир, освобождать от врагов, от фашистов наши земли. И вы знаете, что вторая школа очень активно принимает участие во всех мероприятиях, которые поддерживают наших бойцов. Плетутся сети, делаются свечи, все это направляется на фронт. И здесь в зале присутствуют те, кто к этому прикладывает свои руки. Ирон лӕппуты хъайтардзинад дардыл хъуыстгонд у, ӕмӕ сӕ мах дӕр сӕрыстыр стӕм. Ребят, которые ушли из Южной Осетии защищать в том числе интересы России и Южной Осетии, они ходят с вами по одним улицам. Многих вы из них видели в лицо. Дыккӕгӕм скъолайы директор Ольга Михайлиди куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ нӕ фыдӕлты фашизмимӕ тох кӕнын бахъуыд 1945-ӕмӕ 45 азмӕ, ӕмӕ та абон ногӕй истори фӕлхатгонд цӕуы, ныр та уыдон кӕстӕртӕ дӕрӕн кӕнынц фашистты. Каждый из вас нет такой фамилии, чьей раньше, в 1941 году, мы прекрасно знаем историю своей, фронтовую историю своей семьи, и мы все знаем, что каждый второй с Южной Осетии ушел на фронт в 1941 году. Сегодня нет такой фамилии, и каждый сидящий здесь в зале, сколько здесь фамилий сидит, каждый сейчас в уме может вспомнить, сказать, или может у кого-то папа, дядя, брат, родственник, сосед или просто йӕ мыггагӕй адӕймаг, представитель его фамилии. Нет такого, чьей фамилии кого-то нету там сегодня на Донбассе. Ольга Михайлиди ма бузныг загъта йӕ коллегӕтӕн зын рӕстӕг кӕддӕриддӕр сӕ фарсмӕ кӕй сты, уый тыххӕй. Дыккӕгӕм скъола активон хайад исы сӕрмагонд операцийы хӕстонтӕн ӕххуыс кӕныны хъуыддаджы дӕр, арӕх сӕ фӕхонынц сӕхимӕ дӕр. Учителя мои коллеги, я благодарна им за то, что мы в этой Осетии прожили, повзрослели, выросли, эту историю прожили вместе. Мы многие, многие лица на экране узнали. Вы подтвердите эти слова, мои коллеги, потому что я слышала комментарии, мы знаем этих ребят, потому что с 90-х годов ребята, все имена, которые в песне прозвучали, которые на экране были. На заднем фоне на стенке изображение Хубулова Валерия, Парпата, чье имя носит сейчас улица Ленина, Джоева Алана, Мамай. То есть эти очертания лиц мы знаем, мы, наше поколение мы знаем. Документалон фильм «Позывной»-ӕн йӕ продюсер у Джиоты Людвиг. Фильмы бирӕ ис хроникон ӕмӕ хисӕрмагонд царды ист историтӕ, ӕмӕ уымӕй ноджы кӕны цымыдисондӕр. Абон сӕдӕгай ахуырдзаутӕн фадат уыд бирӕ хъайтарты базонынӕн. Чертхъоты Регина, Харебаты Арнольд, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд. Абон. Сылгоймаг царддӕттӕг ӕмӕ цардаразӕг. Ацы хъуыдыйыл алчидӕр сразы уыдзӕн ӕмӕ йын кад ӕмӕ аргъ кӕнын хъӕуы ӕрмӕст сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон бон нӕ, фӕлӕ ӕрвылбонон царды дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Дзауы районы хистӕр кары сылгоймӕгтӕ дидинтӕ ӕмӕ адджын лӕвӕрттӕ хорзфӕндиӕгтимӕ райстой районы администрацийы къухдариуӕгадӕй. Дзауы районы къухдариуӕгад арфӕйы ныхӕстӕ ракодта адӕймагады рӕсугъд ӕрдӕгӕн. Сылгоймӕгты ӕппӕтадӕмон боны цытӕн районы сӕргълӕууӕгӕй арфӕтӕ райстой 80 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы сылгоймӕгтӕ иууылдӕр, ӕмӕ уыдон та сты фӕндзай рӕсугъд усӕй фылдӕр. Традицимӕ гӕсгӕ сӕ алкӕмӕн дӕр раарфӕ кодтой хӕдзары сӕ уарзон адӕмы хсӕн. Каждый год они нас поздравляют с праздником. Я также хочу поздравить с праздником всех женщин, не только администрации, но и всего нашего района, и всей республики. Всем благ, здоровья и женского счастья всем. Огромное спасибо. Акци у ӕрвылазон ӕрмӕст сылгоймӕгты ӕппӕтадӕмон бонмӕ нӕ, фӕлӕ ӕндӕр паддзахадон бӕрӕгбонтӕм дӕр. Афтӕ ма адджын лӕвӕрттӕ ӕмӕ дидинтӕ райстой районы сылгоймӕгтӕ иууылдӕр. Дзӕбӕх праздниктӕ Спасибо большое. Огромное вам спасибо. Ӕмткӕй сисгӕйӕ сылгоймӕгтӕн бакодтой сӕдӕ фылдӕр лӕвары бӕрӕгбонӕй райгонд баззадысты ӕмӕ ма бузныджы ныхӕстӕ загътой ацы рӕсугъд бон сӕ кӕй бабуц кодтой, уый тыххӕй. Лӕвӕрттимӕ иумӕ хъарм ныхӕстӕ дзырдтой мадӕлтӕн, хотӕн ӕмӕ чызджытӕн. Алы сылгоймаг дӕр ӕххӕст кӕны царды ахсджиагдӕр нысан, банысан кодтой администрацийы кусджытӕ. Плитьяна Бететы Лариса, информацийы рауагъдабон. Хорз традици ссис бӕрӕгбоны цытӕн турнир уадзын. Нӕ горӕты скъолатӕ ахуырдзаутӕ хайад исынц турниры волейболӕй. Аст командӕйы тох кӕнынц призон бынӕттӕ бацахсыныл. Ӕвзонг спортсментӕ ӕвдисынц хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн волейболӕй Цхинвалы уагъд ӕрцыд турнир лӕппуты хсӕн. Ерыстӕ бацӕттӕ кодта Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени. Турниры хайад райстой аст командӕйы: гимназтӕ Альбион ӕмӕ Рухс ӕмӕ фыццӕгӕм, дыккӕгӕм, фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм, фарастӕм ӕмӕ дыууадӕсӕм скъолатӕ. Горӕты администраци ацы традицион турнир уадзы бирӕ азты дӕргъы. Ацы азӕй бахъуыд фӕстӕдӕр ауадзын, ахуырадон уагдӕттӕ карантины кӕй уыдысты, уый фӕстиуӕгӕн. Ӕрдӕгфинал ӕмӕ финал уадздзысты дыццӕджы. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты майдантӕ, къубоктӕ, грамотатӕ ӕмӕ сӕрмагонд призтӕй. Марты мӕйы кӕрон та фӕнд кӕнынц ӕнгӕс турнир чызджыты хсӕн ауадзын. Турнир по волейболу среди юношей общеобразовательных учреждений города Цхинвал провел Управление культуры, молодежи и спорта администрации города Цхинвал. В турнире участвовали 8 команд. Турнир прошел очень хорошо, все встречи были очень напряженными, особенно финал. Все призеры и чемпионы были награждены медалями, кубками, грамотами, а также лучшие в своих номинациях. Лучший защитник, нападающий, блокирующий и лучший игрок турнира. В целом турнир прошел успешно. Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленимӕ кусы спортивон программӕ бацӕттӕ кӕныныл. Уый та ауадздзысты ӕввахс рӕстӕджы. Волейболӕй турниры фӕстӕ та футболӕй уыдзӕн ӕрвылазон турнир Сӕракын пурти, зӕгъгӕ. Майы мӕй та Уӕлахизы боны цытӕн традицион гом турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Четхъуты Регина, Гӕззаты Елена, Куыдзейты Азӕмӕт, Мамытаты Геннади, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕхсӕрдӕсӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын фондз ӕхсӕвы цыппар градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы фондз градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй стӕс ӕхсӕвы цыппар градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕртӕ ӕхсӕвы аст градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын цыппар ӕхсӕвы ӕхсӕз градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.